Его. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. U ime njegove svetosti patrijarha našega, gospodina Irineja, i u ime vladike Mitrofana i u svoje ime i u ime vas, ovde prisutnih, draga braćo i sestre, zahvaljujem njegovom preosveštenstvu, episkopu Ruske pravoslavne crkve, koja je u Americi, episkopu Livlanda, gospodinu Petru, što je danas došao da služi svetu arhijerejsku liturgiju na dan svetoga arhijepiskopa i prosvetitelja Srpskoga Save, da učini ovaj praznik sabornim, jer Sveti Sava, braćo i sestre, kao što znamo, nije samo srpski, nego je on svetitelj koji pripada sveukupnoj pravoslavnoj crkvi i ovde na delu se upravo to pokazuje da je on saborni svetitelj i da on sve sabira, sve pravoslavne oko Gospoda našega Isusa Hrista sa njegovom krpesom i sve nas je sabrao. Hvala, dragi episkope, vladiko, oče, duhovni, što ste danas bili sa nama.